Maya-payabak po kaya kayo man. At syuta na po king 26 at Domingo ning karaniwan a panahon. At rido na ning San Lorenzo Luis. Yabi atala po king kikatampan na lang, hindi makatuking kapagnasan. Kapasalamatan te po rin katikis, LOC, Milet Ocampo, Willie Bondok, Roberto Angela Flores, Arlene Mercado, Somera, Argao, Nonong Henbiring Manaloto, Diosdado Enosapina Guevara, 30 years anniversary ng San Lorenzo Learning Center, Ernesto and Carmen Manalang, Kambeda po rin karelang pamilya. Din pong magmasusing king karelang Kebaitan, Archery Bondok, and Benjamin Gervasio. Special intention the po rin frontliner king end COVID-19, Mario Bondok and family, Gerson Lasatin and family, Darius and K. Simeon. Complete healing ng Sobico, Alan David, Dina Sena, Deo Asuncion, Romer Kerr, Epipanya Lauk, at iabetanan po king panalain damo, din kaladwadari, Archbishop Oscar de Cruz, Reverend Monsignor Rostico Cuevas, Reverend Father Erwin Bulaon, Reverend Father Leobardo Montoya, Reverend Father Lorenzo Laris Sarmiento, Nemesio Aves Simeona, Eduardo e Edison Cunanan, Adoracion Canlas, Cristina Martin, Gloria Esguera, Ireneo Endipanya Santiago, Purificacion Santos, Alvin Joseph, Maria Enizong Abier, Fanny Pangan, Cecilio Pangan, Iska, Wilfredo Dinat. Death anniversary da Rodante Santos, Alosipina Padasige, Ricardo Macapagal, Jose Dinat, Tinapureng Madang Kaladwa, King Purgatorio. Talakatamo po at makyabe, King Dalit King lagyo na ning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugudan ning Dios, at ing pamakyagom ning banal na Espiritu, manatiling parati kaya kayo. At keka antimurin. Kaniting kayabakan may tipuntamu, ban pagdadusyan tayo, ing 26 ng Domingo ning karaniwan a panahon. Sisyan talang eni, ring kaya katamong kasalanan, lalong-lalo na karing penandit, etamo pepakit king dapat ing kaya katamong kapamintuan. Mawadang pakalulu at sikanan king Ginoo.
Magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tutu, at ke kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, King isip, amano at dapat, at miyailiwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ang Ponsanto, at ke kayo kapatad, King ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. King Diyos, ang mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. O malugod a Diyos, eme pagnasan mate ing palpikasala, nune gulutana ing kasalanan, at magbalik ya king matulid ban niyeya. Balo mong may nakamit matbud. Manatili mo kesa ng patawa. Ibiyek ke kami ing pamisip ng Jesus. Ban kaya bena, makatangukeng wo keka, kambe ning masapsap dang lugod, ding mi patawaran. Gawan mo kami namang mapamakalulu, karing aliwa. Iliadwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Ezekiel. Ing amano ning Diyos, mi pabal kanako ngana. Sasabyan yu, makatuliran ing daraptanan ning Ginong Diyos. Makirandam kayo kanako,
ikayong Israelita. Isipan niyo king ing parala na ning pamirapat dapat ko matulit, ingke kayong paralan ya ing matulit. Potang tuknang yang darapat mayap ing taong matulid, at magmula yang dapat marawak at kaybat Mateya, uli na ning marawak adepat na. Potang tuknang yang darapat pamikasala, ing taong marawak at daptana ing matulid at mayap, liligtas na ing biyena. Akikilala na ing daraptana at tuknang yang darapat pamikasala, inya eya mate, manatili yang mabibiye. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. O Ginoo, ganakan mo ing kang pakalulu. O Ginoo, ganakan mo ingke kang pakalulu. Ginoo, kako iturumula sa kang dalan, iturumula kako ring kang tuntunan. Iturumo ko at tayran king kang katutuan, uling ika ingka kong Diyos at kaligtasan. O Ginoo, ganakan mo ingke kang pakalulu. O Ginoo, ganakan mo, lugod mong kupas, aketapang minuna, kaya kanang pisyag. Kalingwan mo sa inggewa kong kasalanan, at kainan inyang anak ko, uli ning wagas sa alugod mo at kaya panlog, emo ko sa kakalingwan, O Ginoo. O Ginoo, ganakan mo ingke kang pakalulu. Mayap ya yung Ginoo at makatuliran, tuturune ing tune dalan karing makasalanan. Daralana la ring mapagkumbaba king dalaning katuliran, karela tuturune ing tune dalan. O Ginoo, ganakan mo ingke kang pakalulu. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Filipo. Nung ating nanumang ulagake kayo, ingke katamong biye, amakayagom kang Kristo, nung tuneping mapanagyag ing lugod, o ing espiritu nga tsuke katamongan, o ing nanupamang panirog, o panalala. Adwan ko kaya kayo ing pamantulan yu kong lubos, king kapamila taning pamikakametong yu pamalak, pamikakametong yu king lugod, kambening metong mong pilubluban, at metong mong panamdam. Kayo sana mipapatlalo, ala sanang mipapagmayabang, nune, maging mapagpakong babaya sa ing metong at metong. Kapilan man eyo isipan ing mas mayab kayo kesa karing aliwa. Mipapanintindi kayo sana at emo ing sarili ng kapakanan yang isipan ng mumunang dili ning balang metong. Makiwangis kayo panamdam kang Kristong Jesus. Bista mga tsukeya ing panga Diyos, makanyan man napinilit ing makipanteking Diyos. Bagkus, linubas na ingkeyang sarili, king sablang kamalan. May kiwangis siya karing tao, at kinwana ingaskena ning metong aalipan. At king pamakiwangis na karing tao, bigpakumbabayang may git karing sabla, at meging mapamintuya, ang gaking kamatayan king krus. Uli nita, ing Diyos naman pepay gitneng emunano, at dinina ng lagyo amimigit karing sablang lagyo. Inyaking lagyo ng Jesus, sukat lang siklaw ding sabla, ring karing banwa, ring ketiking yato, at ding king lalam na ning yato. At ding sabla sukat dang ipasyag king ing Heso Kristo ya ing Ginoo, king ikaligaya ning Diyos ipa. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ngayon po para kalantaya imaya po kabalita. Alleluia, alleluia.
damla, ing siwala ko, nga na ng Ginoo. Akikilala ko la at tutukila kanan ko. Kaluguran kong kapatad, ing Ginoo manatiliya ke kayo. At keka ang timurin, Pamamasa king mayap a balita, agpang kang San Mateo. igaya keka o Ginoo. Jesus nga na karing pamuntok ding saserdote ampon makatwana ning balen. Nano namang pamalakyo tungkol kanini. Ating metong a tao ating adwang anak alalaki. Lepitane ing pangane at ngana. Anako, munta ka king tamnanan ubas at magobra ka karin. Nganang mekibat ning anak. Eko po bisa. Dapot kay bat, minaliwaya isip at mintayo king tamnanan ubas. Kay bat nanita, mintayo ing tata king kadwa, at makanyan mo naman ing inutos na keyo. Opo muntaku nga ng mekibat, dapot eya minta. Nino karingadwa, ing tinupad king kaburyana ning tata, itang pangane ngarang mekibat keya. Sasabihan ko ngeni ke kayo, nga ng Jesus karela, munala pang lungub king kayaryanan ning Diyos kesa ke kayo, ring talapan yung ilbuis ampon ding marawak ababay. Uling di natang yayhuan ke kayo, at tirune ke kayo ing dalana ning kabanalan, at e kayo meniwala keya. Dapot meniwala la, ring talapan yung ilbuis at ding marawak ababay. Ang giyang inyang ikit yun na iti, e kayo pamurin migbayong lub at meniwala keya. Ing mayap a balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Masala ing sasabyana ning maya pabalitang dimdam tamo. King ing tune kapamintuan, mayayakit yaking dapat, at king amano. Ewari itamong kapampangan, at intamong meto nga kasebian nga na, ing amano amponing dapat, mikanda yung palak. Ing amano amponing dapat, mikanda yung palak. Neng kaye, ing gagawan tamo, taliwas ketang sasabihan tamo. O kaya naman, ing sasabihan tamo, mamakma keng panugali tamo. Halimbawa, sasabihan mong kaluguran meng kaluguran, ing kekang asawa, pero palmuran mo neman. O kaya, panasakitan me. Ing amano, amponing dapat, mikanda yung palak. O yan, ing akakita mo, king kwento, ding adwang mikapatad, tiburana ning tata, ban magobra, king kayang ubasan. Nga na ning tata, king anak apangane, anako, munta ka king tamnanan ubas, at magobra ka karin. Nga nang mekibat ning pangane, eko po bisa. Sorry po, eko po makapunta. Dapot, nanong milyari. Kaya rin ang sinabing eko po bisa, eko po makapunta, minaliwaya isip. Uling migbayo ya isip, mintaya at megobra king ubasan. Ini namang kadwang anak, tinanguya. Masala ng sinabi, opo muntaku, may nga kuya,
Pasula po yung mga yumong amano, amemietula at kuswelo kang tatana. Dapot, eneman minta. Eya siniput. Eya pepalto. Binola niya mo, itatang na. Bolachiya. Ang gayang sabi, ala nemang dapat. Ini namang koya, masikanya king dapat, dapot may naneman king amano. Ingkutang naning ginu, karing kayang kasabi, nino kanu, karening adwang mi kapatad, ing memintu, king tata. Peki batda, itapung pangane, ing koya amigbayo isip, at tinupad king adwa ng tatangda. Mintaya king ubasan, at megobraya. Pepakit na't pepatunayan, ing kayang lugod kang tatang na, king dapat, dapot, kulang iya, king amano. Ini namang wali, mayumuyang migsalita kang tatang na, dapot, ala nemang gewa. Makanyan kanuing maliyari nga na ning ginu, potang datang na ing pamagari na ning Diyos. Nga na karing kayang kasabing pamuntok ning balen at ding matas a saserdote. Muna lapang lungub king kayarianan ning Diyos ding talapan ning ilbuis ampon marawak ababay kesa ke kayo. Bakit? Uli nga na di natangya hiwan at tirune ing dalanan ning kayapan at kabanalan. Ding pari, ang ponding makatwaning balen, ela memintu, king turo ng Juan. Ela mekiramdam. Ela tinupad, king kaburyaning Diyos, ami pabalo karela, kapamilatana ning pamanaral ng Juan. Dapot ding talapan yung ilbuis, at marawak ababay, mekiramdam la, meniwala la, at migbayo la pamibiyebye. Ikit dana ding makatwa, ning balen at ding pari, dapot ela pamurin meniwala, ela migbayong biye. Deting tao, dakala balo tungkol king kasulatan. Biyasa lang magsalita, kabisado de ing karelang Biblia, dapot kulang la king gawa, kulang la king dapat. Adin po kanong metong mayap a tao at meteya. Uling mayap ya, minuli ya banwa. Karas na kanuligaya banwa, segananeng San Pedro. At dininanay kanong metong welcome tour king ligaya banwa. Linibot na kanu at pisyal karing mialiwang kwarto king ligaya banwa. At dela na kanu king metong amaragul at masanting a kwarto. Dapot kalub na king kwarto, misdan yat mitakutan ing tao king ikit na. Nanong ikit na. Pakasabit la kanu karing pader ampon king kisami, ding dakal adila ding tao. Inya, kitang ning mayap a tao. O ba't karakala dila kene? Nananulaban wa, deting dila. Nukarin la ding taong makibandi, kareting dila. Peki ba't na kanong San Pedro? Oren, deng dila, deng taong biyasang magsalita. Pupuryan deng Diyos, kapamilatan ding karelang amano. Aldoldo magrosaryo la. Aldoldo magnobena la. Potang makipag-prayer meeting la. Praise the Lord nung praise the Lord. Alleluia nung alleluia. Amen nung amen. Dapot, naman mayayakit king biyeda at panugali, king tunenong talatuking Kristo. Taliwas, ing sasabyanda, king daraptanda. Inya, den mong karelang dila,
ilang miras, ligaya, banwa. Kaluguran kong kapatad, suryan tamong eni, ingke katamong pamibiyebye. Maging tapat tamo arapana ning Ginu at ning metong at metong. Nung sakaling ngeni mismo, muntatana king tutuking biye, at mulitana ligaya banwa, miras tamo kayang buong buo karen, mulita mo naman kayang kaladwa at katawan, ing mabilog tang pangatao, mibalik ya kayaking Diyos, o ding dila tamo mo ampon asbuk, ilang miras banwa. Kaluguran kong kapatad, anggang atimpang oras, anggang atimpang sapat a panahon, kalupa na ning pangane king talimhagang dimdam tamo, magbayo tana pamisip. Pabustan tayang ingamano na ning Diyos, as lagano ding pamisip tamo, at tagkilanala ding puso tamo, banditak-ditak, magbayo tamo panugali, at magbayo tana pamibiye-biye. Kaluguran kong kapatad, ingke katamong kapaniwalan king Diyos, ipakit tana king kapamintuan, king kayang kaburian. Ilikas tana king mayap apamirapat dapat. Kanita, ing kabilugan tamong pangatao, akit na ing ligayang ning Diyos, karin banwa. Abe-abe tamong ening ipasyag, ing katamong kasalpantayanan. Itamongan po, sasalpantaya ko, King Diyos, ikaw mayupayan ko to, ni na lang king banwat tiyato. Akang Yeso Kristo nga nakabugtong nga ginuta mo. Pingagliki mo pa ni Banala Espiritu. Mibait kang Santa Mariang Birhen, hinasala ng payang Poncio Pilato. Mipako king krus, meti at mikot-kot. Tinipay ka ring mete, king katnungaldo, sinubliyang mebe. Pepay ta siya banwa, makaluklok wananin Diyos, ikpang mayupayan ko to. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, bang kum ka rin mabiyang po ang may namate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo. Santa Iglesia Katolika, king pamisamakling Santo, king pangapatawad ng kasalanan, king pangasubirang meding mete, at king bielang ananggo. Amen. kapatad, eta mo munang isipan ing kakatang kapakanan, nunay manalangin tamo para karing pamangailangan ding kakatang kapatad keti, at nuka rin man king mabilog ayatu. King balang kaidwanan nga tamong manalangin, Gino, bustan mong antabayanan na kami ning kekang amano. Ulitan tayo po. Gino, gustan mong antabayan na kami ning kekang amano. Kambening balayaning Diyos, ing iglesia ning kakatang panahon, bangding galamena at pamuntok, antabayanan no ning pamisip ng Yeso Kristo, king pamaniyuyurang mitmong katapatan king Diyos, at karing pararang tao. Manalangin ta king Gino. Gino, bustan mong antabayanan na kami ning kekang amano. Kambering ebisang mibiyebe, agpang king karelang kasalpantayanan at konsyensya, bang akit deing dalan pabalik king Diyos. Manalangin ta king Gino. Gino, bustan mong antabayanan na kami ning kekang amano. Kambering magdulap king kaburyaning Diyos, king Aldoldo pamibiyebe, bangking mitmong kapakumbaban, arapat tayti, kambening kamalayan, amat budtangan, manalangin ta king Gino. Gino, bustan mong antabayanan na kami ning kekang amano. Kambering magobra, king pangmaldang pamamalita, bang igalang doring tao at ing katutuan, at mambagla king kapayapan at pamikakaintindi, nuka rin paman, manalangin ta king Gino. Gino, bustan mong antabayanan na kami ning kekang amano. Para ka rin hanggang meki bat opo, king Diyos, at king metong at metong, king matrimonyo, bang mipasiknangan la king katapata ng Jesus, at king tapat dang lugod, ding mayap a pamilyang Kristiyana,
Manalangin ta, King Ginoo. Ginobustan mong ang tabayanan na kami ning kekang amano. King katahimikan, mi papanalangin tamong eni para ka rin kaya katamong sariling kapagnasan. Ipanalangin tamo naman ing kapasalamatan at kaedwanan ding sablang magdebosyon kang San Lorenzo Ruiz, lalong-lalo na ding kaya katamong katikista, antimurin tanggapan na saning Diyos ing kapasalamatan at kaedwanan ding bibilog king Ladies of Charity ning kakatang parokya at ing kapasalamatan at kaedwanan di Milet Ocampo, Willie Bondok, Ruperto at Angela Flores, Arlene Mercado, ing pamilyang Somera, ing pamilyang Argao, Nonong at Biring Manaloto, Diosdado at Josefina Guevara, Ernesto at Carmen Manalang, kambe ding karelang pamilya. Ipanalangin tala naman ding Makibandi, Administrador, Talaturu, at Magaral at Magobra king San Lorenzo Learning Center, king kapagmususyana ning karelang 30 banwang anibersaryo ning pangatatag. At ipanalangin tala naman ding kapatid tamong magmasusi king Aldodang Kebaitan, lalong-lalo na di Archery Bondok at Benjamin Herbacio. Ipanalangin tala naman ding kay katamong frontliners, pagkalubano sa ng sikanan at tetagan ning Ginoo. Ipanalangin tamo naman ing makabasubalid ang kaedwanan di Mario Bondok, Gerson Lazatin, Darius at kay Simeon, kambe ding karelang pamilya. Panalangin tala naman ding hanggang kapatid tamong miyawan na king coronavirus, pagkalubano sa ng lubos at ganap akapaldanan ning Diyos. Antimurin, ipanalangin tala ring aliwata pang kapatid amasakit, lalong-lalo na di Sebico, Alan David, Dina Sena, Leo Asuncion, Romer Kerr, Epipania Lauk, at Braulio Tamayo. Ipanalangin tala, King Ginoo. Ginobustan mong ang tabayanan na kami ning kekang amano. Oig pa, gawan mo ing lugod ming kasing ganakan at kasing dagul, ning pepakit mong lugod ke kami, kapamilata ng Jesus. Bustan mong ibuklat na ke, ning ke kang espiritu karing sabla. Idiyadwan mi king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalangin kayong eni, kaluguran kong kabatad, baning kakuting kaya kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sa ning Inoy, tindaw, kalinggamat mo, king kapulit kaligayan ni kayong lagyo, king kakatang kasaklala, ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ning pakalulu, tanggapan mo reting ayin mi, at gawan mo ang pagmulana ning kanwanan para kay kami. Idiadwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya kay kayo. At kiko ang timurin, Yat nayo ring pusuyo. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang-angga at lubos mayupaya. King kekang lugod, binukod mo kami, ban ipakilala mo, ing kekang karangalan. Ang giyang gilutan da ka, pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan, ban makapagbali kelog keka. Ulinita ing kaluguran mong anak, meging tao yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taong makapagligtas ke kami, king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatana ring anghel ning banwo, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsayala arapan mo kapilanman. Bisugesan ning siwalami king karela, king matagumperang dalit ning kapuryan, kabang ngaming masayang kakanta. Tunay kapim banaloig pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin kingaslag ng espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayuya mi daon kusang lub king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keko. Pirasone at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iyo ing kanakong katawan amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't tingapunan, king wane ing kalis. Pasibayang pepasalamat keko, at binyeneng kalis karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti iyo ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Amibubu para kekayo at para karing sablang tao. Banketa, ipatawaran, laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
Kiniyangin ni gaganakan mi oig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon miya keka, iting tinapi ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong, ning banal Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilog ayato. Ban mi ganapyo king lugod. Kambe ng Francisco ake kaming Papa, i Florentino ingke kaming Obispo. Ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal king banal mong Iglesia. Ganakan mula ring anak mong di apong Oscar Cruz, among Pax Lansang, among Rusty Cuevas, among Herwin Bulawon, among Eloy Montoya, at among Larry Sarmiento, antimurin di Nemesio, Simeona, Eduardo, Edison, Adoracion, Cristina, Gloria, Irineo, Epipania, Purificacion, Ervin Joseph, Maria, Isong, Fanny, Cirilo, Iska, Wilfredo, Rodante, Alusifina, Ricardo, at Jose. Ay nawos mong meko ketiking yatu, antiningking binyag metela kambe ng Kristo, mirakayanan la naman sana kingkay ang pangasubling mebye. Ganakan mula naman dingali wami pangkapatad, apepay nawan at manenayang subling miye, at ding sablang mengayang nabiye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen ay induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring Apostol, at ding sablang Santo, at tinupad king malmong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagom ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Manyawad tamong yening sikanan kingig pa, ban apa kitamo ing kay katamong kapamintuan, karing kay katamong dapat. Sa
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan, king panawon mi. Ban king kasaupaning kay kang pakalulu, parati kang mikabos, king kasalanan, at miligtas, king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong, kay kaming talapangabos. O ginuming Hesu Kristo, asinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kekayo, ing kanakong kapayapan, yang babyeku kekayo. Emo sa babalikdan, ding kekaming kasalanan. Nunelawan mo, ing kasalpantayanana, ning kekang iglesia, at pamayapan mempon bilugan, ag pangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang-ang. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo manatiling parati kekayo. At keka ang timurin. Matula tangin ng idake king metong at metong ing kapayapan at ing gaptam. Kapayapan kay kayungan po, peace be with you. Yoing kordero ning Diyos, yoing milalako king kasalanan ning yato, mapalad la ring mayaos magisulu king apuna ning kordero. Ginoo, ang tanggap keka dapat ikasming ama mo at kumayat na. Spiritual communion. Kawali ko sana yung tanggapan daka o inu, king sakramenta lang pang physical aparalan. Dapat uling iti, posible king kasalukuyan na panahon at sitwasyon. Paniwalan ko king kapamilatanan ning maglapo ng dugod ng igpa, aning upaya ning kayang espiritu, ipagkalugmay ning kaorasan o Ginoong Yesus, ning kayang sarili kanakong. Manatili ka king puso ko, aslagan may ing kaisipan ko, gawan mo kong kawangis mo, malugod, malingap at makimasabal ka rin kapara kong tao. Bang aluguran, ampong asiwan da ko, karing kapara kong tao, lalo na karing kapatad kong pakakaduli. Katawa ng Kristo. Amen.
sukat mitakutan, wablas ang era ko lakwat. Ako ingkeka miyubo, tipkupan ti akong lilo, nagyumuyang inaus ko, pagkamalana bandi ko, ikang kelin kaluguran ko. Haleluya, kaning kaluyo, at masika aging bugyo. Ekasukat mitakutan, wablas ang era ko lakwat. Ako ingkeka miyubo, tipkupan ti akong lilo, nagyumuyang inaus ko, pagkamalana bandi ko, ikang kelin kaluguran ko. Iuga kalelagan, tutura ka kaluguran. Ekasukat mitakutan, wablas ang era ka lakwat. Ako ingkeka miyubo, tipkupan ti akong lilo, nagyumuyang inaus ko, pagkamalana bandi ko, ikang kelin kaluguran ko. Lalawet ko, maula ka kakanako, ekasukat mitakutan, wablas ang era ko lakwat. Ako ingkeka miyubo, tipkupan ti akong lilo, nagyumuyang inaus ko, pagkamalana bandi ko, ikang kelin kaluguran ko.
Manalangin tamo. O Ginoo, manano na sanang iting Eukaristiya, anong numi papasyag ing kamatayan ng Kristo, pagdala na keng kaligtasan, at gawa na keng kametong naking ligaya, uling ginuya, manggaman king alang-angga. Amen. Oratio Imperata. O Diyos ay kami, lalapit kami kaya kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ing kambilan at ingatan mo kami labat king COVID-19. Apay pasakit na at may kamate na karindakal at tao. Ipanalangin mi ang tabayanam laring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting sakit at manampat king pangakalat na. Kambilan at ingatam la rin Dr. Narcis at ding sablang lilingap karing misalunan. Bang makasuyok karing masakit kambeding belwan at masagal. Ipanalangin mila retang miyawan na, kumayip na lasanang malalagwa, ingatan mo la retang lilingap karelan. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, retang may ngayango na bil. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo kaniting masakit a panahon, bang magobra kami, para king ikakayap ting sabla, at bang makasab kami karetang atsuking pamangailangan. Ipanigap mo mi kaya kayong patunangan mo na ing mga kalat ngiting baryos, ating pangakabos mi karentakot mo. Pagkalam mo itiking kapamilatan ng Ginoong Jesucristong anak mo, ang mabibiyaan po ang mag-ari kambe mo. King kami ito nga ning banal na Espiritu, Diyos, manggaman, king ananangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, maksakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hindunin Diyos, emo sana pisawili ingaklismi keka, king kakulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos, kinsablang panganib, o maligaya ak kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Luis, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsot, Ipanalangin mo kami. Mapilan mo pong kapabaluan at inla pong sidyang video presentation. Malyari pong albeni kayong manalbek ang kakatamong live streaming mass. Ako pa mo po mama ko. Kadwa po, ingkay katamo pong arsobispo at inyang binye metong resident deacon, kingkay katamong parokya, miordinan pa mo po inyang milabasan na Miyerkules. Datang niya po ng October 1. O kilub na po siguro ng 6 bulan, 6 months, kaya betaya king parokya. Ing lagyo na po Reverend J.Car Sunyiga Silva. So manok na nga niya po king Northville. At ing diakono po, iya po ing mumunang takbang king orden ning pangapari. So, yung first order, diaconate, kay bat presbyterate o priesthood, at ing peka tauli, yapi ning episcopate o ing panga-obispo. So, ing buri ng sabyan ning diakono, metong yang talasuyo. Talasuyo na ning amano na ning Diyos, at talasuyo ding tao. Anting talasuyo ning amano na ning Diyos, so, iya po ing mipapasyag king ebanghelyo at malyarya pong manaral ing diakono. At malyarya naman pong manimuna kareng kakatamong miyaliwang blessings. Lalong-lalo na kareng pamamendisyon karing mete. Malyarya naman pong mangasal ing diakono at malyarya naman pong maminyag. At maliban po kareti ing peka ministruna o ministeryo na o kasuywanan ng diakono, yapining kasuywan karing peka kalulong dili. Inya karing kaya katamong programa, para karing kaya katamong kapadada pakakalulu, akayan tabi taya naman po ing kaya katamong diakono, Reverend J.Car. Ipanalangin tamo po king sana, maging mabunga, ing kayang pamagdaton keti, at dinan tayo pong inspirasyon, bangkanita, lalo nang italaga ing kayang sarili, king kasuyuan, king Santa Iglesia. Dakal pong dakal asalamat. Talakad ko po para king tauling bendisyon.
ing ginumanatili ke kayo. At keka ang timurin. At mantabi ke kayo at karing kekong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos, ing igpa at ing anak, ating banal espiritu. Amen. Adawon taning banal a misa, paligayan tayong Diyos, kapamilatan ding pamibiyebye tamo. Salamat kin Diyos. Sa ngalan po ng Archdiocese of San Fernando, ako po'y nakikisa sa ating celebration ng National Migrant Sunday at nakikisa rin ako sa mga nagdarasal, dumadalangin upang ito'y biyayaan ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagdiriwang na ito ay lalong lumalim ang ating pagpapahayag ng pagmamahalan, lalong-lalo na sa pamilya ng mga migrante. Gusto ko rin pong ipahayag ang aking pagpapahalaga sa mga kapatid natin nasa abroad, nagtatrabaho sa abroad, sa ng kanilang mga pamilya. Naway patuloy kayong gabayan at bigyan ng pagkalinga ng ating Panginoon. Yung ating pong panahon ngayon ng pandemya, alam ko po na marami yung mga naapektuhan sa mga kapatid nating nagtatrabaho abroad. Ako po'y kaysa ninyo na dumadalangin sa Panginoon. Nawa sa pamagitan ng tulong ng Banal na Espiritu at yung mga kapwa natin mananampalataya kung saan man kayo nagtatrabaho. Nawa may pagpatuloy ninyo may pahayag ang ating pananampalataya sa patuloy na paggabay at pagmamahal ng Diyos sa atin. At alam ko rin po na marami yung mga siuwian dahil nga sa nangyaring pandemya ito. Ito ay alam natin hindi magandang balita, lalo na sa kanilang mga pamilya na umaasa sa kanilang pagtatrabaho. Nawa itong kanilang mga nararanasan ngayon, magsilbing isang pamamaraan na kung saan ay lalo mapagtibay ang kanilang paniniwala at pagtitiwala sa Diyos at lalong ligtig ang kanilang pagkakaisa at pagmamahalan sa kanilang mga pamilya. Ako'y nananawagan sa mga kapatid natin na sila naman ay hindi nagkaroon ng mga suliranin sa pandemyang ito. Meron po tayong mga nalalaman, nakikilala ng mga kapatid natin na dumaranas ng paghihirap dahil sa nangyari na sila'y pinauwi. Tulungan po tayo at maging daan tayo upang magkaroon ng mas malalim na pananalig at pananampalataya ng ating mga kapatid na naapektuhan. At tanggapin niyo po ang basbas ng Panginoon, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo po lahat ng kapayapaan. Aking minamahal na mga kapatid sa ating pananampalataya, ipagdiriwang natin ang Migration Sunday upang ipaalala sa atin ang ating mga kapatid na OFWs ng kanilang mga pangangailangan na lumipat sa ibang bansa para magkaroon ng mabuting hanap buhay. Ang migration o mga palipat-lipat ng mga komunidad ay nababasa natin sa lumang tipan ng Biblia. At mayroong sinasabi nilang forced migration sa gera. Halimbawa, naka-exile yung mga Israelita sa Babylonia, sa Assyria, at sa ating panahon ay yung mga kapatid nating Muslim sa Syria ay nagmamigration sa Europa, Italia, at sa iba't ibang bansa para iwasan yung violensya at patayan dyan sa Middle East. Yung panahon natin, ating Panginoon na siya pa ay isang sanggol, nag-migrate din ng Sagrada Pamilya. No? Iwasan yung dekreto ni Herodes na patayin yung silang-silang na sanggol, kaya para maligtas ni San Jose, Niño Jesus, sila ay nag-migrate sa Egypt
Oo, so tingnan ninyo itong fenomeno ng migration ay walang hinto pati na sa ating modernong panahon. Mayroong positibo at hindi magandang epekto yung migration. Kita may positibong kontribusyon sa pamilya kung mayroong kang anak buhay. Nagpo-contribute din sa buong mundo ang mga Pilipinong OFWs sa ekonomiya ng mundo. Pero pangalawa, may social cost. Sisira yung pamilya. Mawawala yung tatay, nanay, walang disiplina yung mga bata, hindi maganda ang kanilang mga bata sa pag-aaral dahil wala yung tatay o nanay na nagbibigay sila ng payo para sila ay mag-aral at maging masipag sa kanilang edukasyon. Kaya ang kupla, bigyan natin ating suporta at ang ating panalangin upang itong ating mga kababayan ng OFWs ay manatili sila tapat sa ating pananampalataya at ganyan din ay sana ma-reduce yung social cost. Gamitin din nilang teknolohiya na araw-araw ay tatawag sa kanilang pamilya sa Pilipinas para yung funding at yung pagtutulungan ng pamilya ay manatili matatag. Nahangat ko po Happy Migration Day sa lahat ng ating mga OFWs sa buong mundo. Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Father Arnie Serrano, Archdiocesan Commission on Migrants and Itinerant People of Pampanga. Namasyang bunga 24 na taon na selebrasyon ng National Migrant Sunday at ika-106 year naman ng selebrasyon ng World Day of Migrants and Refugees. Dito sa Pampanga, ang ika-15 taon na ng pagdiriwang ng Archdiocesan Migrant Sunday. Sa mga kapatid ko pong mga pare, naway at sana'y maisama nyo sa inyong mga humilya, sa ating mga humilya, ang mga kapatid nating OFWs, nanay mga nawalan ng trabaho at nagsiuwi na dito para sila yung ating mabigyan ng lakas ng loob, katatagan na sa kabila nitong masamang binubunga, itong pandemya, ay makakaraos din tayo at malalampasan natin sa tulong at biyaya ng Diyos. Mabuhay po tayong lahat. Mabiyayang araw po sa inyong lahat. Ako po ay natutuwa sa paghahandang ginagawa ng Archdiocesan Commission on Migrants and Itinerant People of Pampanga. Yung isa pong napakahalagang dapat po nating sama-samang ipagdasal ay yung sitwasyon ng mga migrant workers po natin na nagsiuwian na galing sa iba't ibang mga lugar na kung saan sila nagtatrabaho dahil po sa ginawa din itong pandemya na sama-sama po nating nararanasan ngayon. Very special po itong pagdiriwang ng National Migrant Sunday sapagkat ito'y naghahamon sa ating lahat na doblehin pa yung dasal sa mga migrant workers natin at sa kanilang mga pamilya. At ganun din po kung meron tayong mga konkretong programa na pwede natin gawin, lalong-lalo na po sa mga nagsiuwian na para sa ganun mapalakas po natin ang kanilang kalooban, yung mabigyan natin sila ng katatagan at maging daan itong kanilang pag-uwi para sa ganoon yung mapatatag pa nila yung kanilang mga pamilya, mapatibay yung kanilang pananampalataya. Yung wish ko po, panalangin ko para sa pagdiriwang na ito ng National Migrant Sunday ay ito sana ay maging karanasan na kung kailan talagang nararanasan natin, lalong-lalo na ng mga migrant workers natin at mga pamilya, ang nag-uumapaw na biyaya ng Diyos sa kabila po nitong pandemya na nararanasan natin. Alam po ninyo, ako personally, niniwala ako. Kung dati-dati nararanasan na po natin yung pagmamahal ng Diyos, ngayong panahon ng pandemya, alam ko mas doble pa yung biyayang ipagkakalob sa atin ng Panginoon kung magiging bukas lang po tayong lahat. Gawin ang nararapat, palaging maging bukas na makinig sa sinasabi sa atin ng Panginoon
at huwag tayong magpadala sa takot at bagkus gawin natin itong pagkakataong ito para lalo pa nating palakiin ang pagmamahal natin sa Diyos, palakiin ang pagmamahal natin sa isa't isa. So God bless you po. Happy National Migrant Sunday sa inyong lahat. Tara nang tanggapin, protektahan, ichirap at tulungan ang mga kapatid nating mga OFWs na nagsiuwian sila dahil nawalan trabaho abroad. Makita po sana namin ang mukha ng Panginoon naghihirap sa kanila. Ito po si Allen Dizon, nakikiisa sa selebrasyon ng 34th National Migrant Sunday and 106th World Day of Migrants and Refugees. Mabuhay po kayo! Hello there! This is Ivan Verena sending well wishes to all our migrants on the occasion of National Migrant Sunday. Having done a show about the lives and the plight of our OFWs in several countries in different parts of the world, I understand how hard it is. I am very much aware of the sacrifices that you do for your families, for the country. And in this very difficult time that we are in the midst of a pandemic, I am hoping and praying that everyone is well. And I am also praying for all your families for all these challenging times. And I am one with you in wishing and praying that we will see each other again during better days. Imingat kayo po, nakalatakang salamat, kaya kayong serbisyo, kaya katamong balen, kaya katamong bansa, ang po ka rin kaya katamong pamilya. Imingat po, Go. Happy Migrant Sunday! Magandang araw po sa ating lahat. Nais ko pong batiin ng Happy National Migrants Day ang ating mga Kapampangan migrants at OFWs. Malaki po ang aming pasasalamat sa inyong lahat. Batid po namin ang inyong mga sakripisyo at tulong sa bayan. Kaya po, nagsusumikap kaming itaguyod ang Balik Pinas, Balik Pampanga program na ngayon ay nakapagsilbi na higit sa 800 mga Kapampangan returning OF Filipinos. Ang mga programa pong ito ay handog namin bilang pasasalamat sa ating modern day heroes, mga OFWs. Pinapaabot ko rin po ang aking pagbati sa bawat miyembro ng Archdiocese of San Fernando naway manatili po tayong malusog at ligtas ngayong panahon ng pandemya. Muli, maraming salamat po.